この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。にゃー。来い人間、我が名は高潔なる騎士エルフィナ。なおもくじけぬか生粋の騎士、哀れなるエルフィナよ。にも兵を待機させている。逃がしはしない。これまでか。姫、私はどうなってもよい。だからどうか皆のことは。マジで好きにしていいの？平和的解決万歳。ありがとうエル、あなたは英雄よ。 The next day. いいね、がぜん燃えてきた。やばい。足つりそうする。足を伸ばして。無理無理、痛い。我慢して。なくなってきた。死ぬかと思った。そんな大げさな。なんかすっごいこっち見てる。何？避けてないよ。Pokemon. Even if it is a Pokemon, bugs are disgusting and I don't like them. Do something. もてあそばれること数ヶ月。覚悟を忘れたわけではない。魔法か。戦争以来行方知れずの姫であれば。ごめんください。今すぐ。あら、エルじゃない。久しぶりね。一体どこにおられたのですか？はいはい、元気そうね。あなたが騎士ではないように仕事で来たのよ。モルドって人に呼ばれて。仕事？やつから？にゃー。Aku mencintaimu, Raiden Mei. Kamu tahu, Mei, aku berharap kali kamu ada di sini. Menjadi istriku, membuat makanan yang enak, membangunkan tidurku. Tiap malam kita selalu bermain sampai pagi. Setiap inci tubuhmu, hanya aku yang boleh menikmatinya. 時間ぴったり。早く来てると思わなくて。今から私、振られるんだろうな。高一の時から山田くんのこと好きだったんだけど、気づいてた？私もう山田くんのこと好きじゃないふりしなくていいんだって。後悔はしてない。私が世界で一番山田くんのこと好きだった。だから後悔なんて絶対にしてない。椿さん、俺椿さんの気持ちに答えられません。答えられなくてすみません。Selamat, Anda kena prank. Itu kameranya aku taruh situ. Selamat hari Senin semuanya. Saat ini saya sedang merangkap menjadi dua guru. Yang pertama guru Blue Archive,